Cosmas Felix Chipojola, independent, apeza mavoti okwanira 8,638, imene inali 0.2%. Dr. Dalitso Kabambe, achipani cha UTM, apeza mavoti okwanira 211,413, imene inali 4%. Atupele Austin Muluzi, achipani cha UDF, apeza mavoti okwanira 102,744, imene inali 1.9%. Professor Arthur Peter Mutharika, achipani cha DPP, apeza mavoti okwana 3,035,249, imene inali 56.8%. Aphunziro Mvula, independent, apeza mavoti okwana 9,378, imene inali 0.2%. Franki Tumpale Mwene Fumbo, achipani cha NDP, apeza mavoti okwanira 5,354, imene inali 0.1%. Dr. Kondwani Nankhumwa, achipani cha People's Development Party, amene wapeza mavoti okwanira 12,251, imene inali 0.2%. Jordan Sauti, Patriotic Citizens Party, apeza mavoti okwanira 2,196, imene inali 0.04%. Smart Mulumbe Swira, independent, apeza mavoti okwanira 1,848, imene inali 0.0%. Miwa Tobias, independent, amene wapeza mavoti okwanira 2,086, imene inali 0.04%. Dr. Michael Biswick Usi, oja zake alibe mlandu, anapeza mavoti okwanira 16,922, imene inali 0.3%. Timafuna titsimikizire mtundu wa Malawi kuti commission inawunikira ndondomeko yonse malingana ndi malamulo, ndipo mukuona kwathu ndi kuwunikira kwathu taona kuti chisankhochi chinayenda bwino. The assessment of the Commission is that the presidential election was free and fair, and that the results are a true reflection of the people of Malawi as envisaged under Section 12 of the Constitution of the Republic of Malawi. Tisanapite patsogolo, we wish to extend our gratitude to all election observers who participated in this election and have continued to observe the election. We are grateful for your presence and the work that you have done, both the long-term observers and the short-term observers. In accordance with the Code of Conduct for Election Observers, the Commission is expecting to receive from every mission comprehensive reviews of the election, so that these may form part of the record of the lessons and guidance and recommendations for future legal and operational reforms. On behalf of the entire Commission, I wish to extend my heartfelt congratulations to the President-elect and the Vice President-elect. You have been elected by the people of Malawi to lead them into a brighter future. You have been bestowed with a heavy responsibility of leading the development agenda of the nation for the next 5 years. We urge you to work and to perform your best, and not to betray the trust and confidence of the people of Malawi who have elected you as their president and vice president. Maloma bongwe la Malawi Electoral Commission, tifunire zabwino iwo amene asankhidwa ngati president komanso vice president yawo. Mwasankhidwa ndi anthu nzika za dziko la Malawi kuti mwatsogolere kutsogolo labwino. Mwapatsidwa udindo waukulu kuti mutsogolere dziko ili kuti chitukuko chathu chipite patsogolo mu zaka 5 zimene zikubwerazi. Kupempha kwathu kwa ife ku Malawi Electoral Commission ndikuti mugwira ntchito yanu mochilimika komanso moyenerera kuti anthu amene akudalirani pokusankhani pa chisankho ichi
vested in me by Section 80, subsection 2 of the Constitution, as read with Section 95, subsection 6A of the Presidential, Parliamentary and Local Government Elections Act, I, Justice Annabel Ntalemanja, hereby declare candidate Professor Arthur Peter Mutharika. I declare candidate Professor Arthur Peter Mutharika as the President-elect of and Justice Dr. Jane Mayemu Ansah AC retired as the President and Vice President-elect of the Republic of Malawi following the September 25 presidential general election. May God bless Malawi. Thank you all for your attention. Better. Guys. Team Eban,你那么跟不上去。Team Eban。Come on,